Majo, ech sinn d'Christiane Brassel-Rausch, d'Buergemeeschtesch vun Déifferdeng, enger Stad, déi mëttlerweil iwwer 28.300 Awunner huet. Mir hunn 122 Natiounen an eiser Stad vereent an ech denken, dat weist Déifferdeng och aus an dat ass eise Motto, Different together. Dat ass jiddweree esou wéi en ass a mir probéieren dat zesumme gutt iwwer d'Bün ze kréien. Zu Déifferdeng ass dat ganz kloer eist aalt Stadhaus, wat mëttlerweil Kulturzentrum ass. An deem nämmlechte Gebai ass d'Musekschoul an natierlech och eis Bibliothéik. Ech denken, wat flott och ass, dat ass, dass Esch 22 eis erlaabt, Kultur mam Patrimoine vun der Stad ze verbannen. An dat mécht Déifferdeng am Lommelshaff, wou et dann iwwer Iessen an Nohaltegkeet an Anti-Gaspillage geet. D'Stad Déifferdeng ass lieweg, oppen an innovativ.